Ngopi enak ini ya. Hihi, sore-sore. Ngopi lan. Hei, biar rada cerahan dikit dunia romannya. Hei deh. Aduh, lagi ngopi ini. Iya ngopi, Lan. Enak banget ngopi apaan? Ah, Rokoknya kagak ada ini. Lah, rokoknya lah. Jangan. Lah, ya, kenapa? Bentar lagi batuk sekarang. Lagi sebatuk. Lakuan dah. Kemana gua ngeliatin orang pada enak banget dan pada kerja ya. Gua mah dari udah ada 3 tahun 4 tahun gua menganggur aja ini. Jangan lihat enaknya doang, Bang Joy. Lah terus lihat apanya? Lah, kita kan nggak tahu di balik enaknya dia kayak gimana. Iya, mungkin ada beban yang tersembunyi kali ya. Nah, iya kan kita nggak pernah tahu kan. Ya kalau ngeliat gua mah romannya enak aja ya. Iya, Kalau kita ngeliat gua Lihat Bang Joy ketawa mulu. Iya, emang cuman tiap dah. hari. Gua pengen buat nyanyi nih kadang-kadang. Nyanyi apaan, Bang Joy? Gua pernah nyanyi lomba di karaoke dah itu mah antar RT, kalah gua bawain lagu ini. Lagu apa? Sudah hamil 3 bulan, korban rayuan, perbuatan lelaki tak beri kemanusiaan. Ya, Bagus deh. juga Bang Joy Lah, suaranya. bagus banget, bener nakutin tikus deh. Lo ngomong-ngomong, lo kegiatan lo apaan sekarang ya? Itu kopi udah habis satu gelas. Udah habis satu gelas di situ. Bingung Saya deh. ngapa-ngapain. Mau ngapain? Nganggur juga lu sama kayak gua. Nganggur. Lah elah, sabar-sabarin aja dah. Yang penting mah kita tawa aja. Tapi makan makan namanya. Makan masih doyan. Masih doyan. Tidur masih ya. Tidur masih. Masih merem kan tidur. Masih merem. Lah iya, kalau tidur merem mah serem namanya. Serem kelilipan. Iya deh. Ini mah kita lagi banyolan aja pemirsa. Iya, Bang Joy. Banyolan menjelang sore. Iya deh. Bener. Daripada kagak ada kegiatan kita lantang lantung lantang lantung nganggur. Daripada itu tuh ada tuh Bang Joy yang suka bolak-balik minjemin korek. Iya, kerjanya tiap minjem korek mulu dia bilang, "Om korek om," kalau nggak "Blang korek blang." Gua bosen banget. Kagak ngerti kita lagi sibuk kali minjem korek mulu. Ntar senter kali-kali dia itu orangnya. Ntar kita juga lewat aja, kita tungguin aja. Tungguin aja dah. Tadi lagi ke bawah dia. Iya. Kalau gitu gua kencing dulu dah ya. Iya udah, Bang Kamu Joy. udah sampai ujung ini. Sama, kita juga mau pulang dulu, Pulang mau dulu dah. mandi. Iya dah. Udah ya.